Ia, maualuga pea le viiga o le Atua ina ua maleifua mai lo tatou atunuu i lenei foi taeao fou, fanuga lelei. Manatu foi lea ua fofoga le lagi i le tatou tapuaiga e pei ona tapenaina e le susuga i le faafeagaiga, ia, le susuga Sepi Gafa, ia, ma le EFKS i Solosolo. Ia, ua tatou faalogologo foi i le feau o le talalelei, ia, aemaise foi o talosaga molia. Ia, taosoina ai lo outou soifua auauna ma lo tatou ola galulue, ia, o sauni mo le tagofia o feau ma galuega o le aso. Ia, o le tatalo, ia, saga foai pea le mautele, ia, i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia, aua le feagai ai pea i tofi ma tiute, ia, aemaise o le valaauina. Ia, fiafia lava e toe faatalofa atu, lea foi ua maseelua ma le susuga Pule, ia, aua le faatautaia o le tatou Talofa Samoa. Ia, soifua maua, lenei taeao fou. Taeao manuia Fata, malo le alafai i lenei taeao fou, Aso Tofi. Ia. Ua Aso Tofi tatou. Ia, faafetai i le alofa o le Atua, ia ua momoli mai foi le tou soifua ma se maola vaivai i le Aso Tofi lenei. Ia, o le aso faatafiti soo ma le Aso Faraile e uma ai galuega. Ia tatou ia e faigaluega, oi ia latou ia e faigaluega i le 5 aso o le vaiaso, aso gafua i le Aso Faraile. Ia, le toe mamao foi, taeao le Aso Faraile. Ia. Ae o le agaga faafetai pei ona faaleo le tatou tofi i lenei taeao, ia o le alofa taumulimuli o le Atua, ia ma le taitaiga aulia mai i lenei aso fou. Faaopoopo ai aso o lo outou soifua ma so ma ola vaivai, ia, aua foi le faatinoga o tiute ma faiva ua faaaoga ai lo outou soifua ma so ma ola vaivai. Ae faatalofa i le Faauluuluga o Ekalesia ma so o se Ekalesia o lo o nopiai i si o tatou atunuu. Ia, taualaga le faaolataga a le Atua, ia, aua nai o tatou tagata, e le gata i Samoa nei, ia, ae faapea atunuu e mamao. Faatalofa i tama o le Ekalesia ma outou faletua, malo le alafai i lenei taeao, faapea foi ia le loaloa o le aufaigaluega totofi, le susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia, i so o se fatafaitaulaga, i so o se afioaga i Samoa nei ma atunuu e mamao o lo o galulue ai i le galuega a le Atua. Matou faatalofa atu, faatalofa atu lau polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao fou auaunaga a lo EFKS TV o le televise a lou aiga, ia, e pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, faatalofa foi i Taitai o le tatou Malo, ia, i le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou Faletua, ia, tapuaiga a le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia, o le Fofoga Fetalai, ia, ma sui mamalu o le Palemene, ia, faapea foi le itu o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia, ma alii ma tamaitai Faamasino, ia, aemaise le loaloa o le itu o le Faamasinoga. Faatalofa ma faafeiloai atu. Ia, faatalofa foi i Faauluuluga o Matagaluega eseese i totonu o le tatou Malo, ia, o pisinisi tumaoti, ia, o kamupani, ia, ma le loaloa o lo tatou atunuu i so o se faiva ma so o se tiute o lo o faapea ona auauna ai, ia, aua lo tatou Malo. Faatalofa ma faafeiloai atu. Faatalofa mo tatou matua matutua, tatou matua tausi, ia le alafai mai lenei taeao fou. Faatalofa atu, faatalofa i tatou matua malolo penisione. Malo lagi mama lenei taeao fou, atonu ua maua se malosi faafouina i le tino, mafaufau ma le agaga, ia aua le faatinoina o faiva tapuai o le aso ma le aso. Viia le alofa o le Atua, e foi sa maua se malologa lelei i le po anapo. Ia faatalofa i le apitaga i Mapuifagalele, le gata i tama ma tina o lo o i ai, e faapea foi le aufaigaluega o lo o galulue ai, ia aua le vaaiga ma le tausiga o nai o tatou matua i Mapuifagalele. E faatalofa foi i le au tautua tuavae, ia o i latou o lo o faia le faiva o le tausiga o nai o tatou matua, le gata i lea o le tausiga o nai o tatou aiga ma nuu, ia faapea foi le aufaigaluega ma le Tusa le uiga o lau tala foi lele, ne i te i ua fai atu lau tala lea i tausiga ae faapea lau vaega ia usu mai faigaluega, la foi matou te tausi matou. Ia a o lau vaega foi lele e nofo ai i tua i le aso atoa. Nofo ai i tua i le aso atoa e agai i uta e agai i tai, ia ma vaavaai nai o tatou matua matua. O le auvaega la lea e faatino i ai le tatou faatalofa, ia o le auvaega ia e faamuli mai o tatou aiga, ia ae tatou usu uma mai, ia tatou te galulue i feau ma galuega eseese ua totofi ai tatou e galulue ai. Ia, a o le faatalofa, ia, mo le auuso ma le tautua tuavai i tua, ia ma tuafafine i le vaaiga o nai o tatou matua ma le tautuaina o le tatou aiga i taimi uma o le aso. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, aua e manatu ia ai ua gasese i tua aua se malu taeao i le toeaina ma le lomatuaa. Ia. E faatalofa foi i le nai o tatou uso i Amerika Samoa, o lo o feagai ma le, pei lava o le aso lea e amata ai le, na loka latou ona o le tulaga e pei ona i ai le faamai. Leai, na loka mai i le Ananafi. 12 i le aso 2. Ia, manaia. 12 Ia, le po. malo le onosai, malo le onosai i le, ia, e ui lava foi ina afea tatou i fita ma faigata, ia, e le mafai ona galo outou, e le mea la lea e faatalofa ma faafeiloai atu, malo le pale, malo foi le usu i lenei taeao, ia, tatou galulue faatasi ina ia vave ona tetee atu lea faamai, ia, ia maua le soifua maloloina lelei, ia, e faaauau ai pea tofi ma tiute. O le taimi lenei ia tatou i Pagopago, a, Tutuila, na o le ki lava o le telefoni, faaalu i luga o le TV, Talofa Samoa loa, a, aua o la ua nofo lava i le fale i lenei vaiaso atoa, Ia, a. sao lelei. Ia, ae o lo o manatua outou, ia manatua foi outou i le tatou polokalame, ia ona o nei itupo faigata ua afe mai, ia ona o le aafia o tatou i le faamai. Tau faalogo atu e ogaoga le aafiaga o le tatou motu i Sasae, ona e foliga mai o le faamai lea ua i fafo. Ia. A, le pei o tatou o lea na tupu lava le faamai a o lea i totonu o nofoaga ia faanofoesea. Ia. A, ae pei o le faigata lena o le feagai ma le tatou motu i Sasae, ia ona o le foliga mai o le faamai lea ua i tua, tagata lautele. Ia tatou tatalo pea i le Alii ia e faaali mai le auala ina ia malupuipuia ia nai o tatou nai o tatou uso a tuaoi, ia faapea foi nai o tatou aiga ia o lo o atinae ia ma ma nonofo ai i Amerika Samoa. E matou alolofa tele atu i lenei aso, ia manatua foi outou i tatalo ia ona o le feagai ai ma le faamai. Faatalofa i le tapuaiga a le Susuga i le Toeaina ma le Faletua ia faapea le loaloa o le aufaigaluega, tatou pulega i Maa, Vaimauga. Oi, Vaimauga Sasae. Pulega, pulega sorry. Kau faafoi, kau faatelevave. O Maa le vaiaso lea? O Maa le vaiaso lea. Kau faatelevave au alii i le lalo o le tatou faigalotu alii. I le pulega Vaimauga, ia ona o le feagai ai ma le tatou faigalotu. Faatalofa atu i le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa foi i le tapuaiga a le tina ma le faletua, ia, ma le fanau, ia, ao alofaiva le susuga i le faafeagaiga aua le tatou taulaga osi o lenei taeao fou. Matou faatalofa atu, ia le alafai mai, malo lava faatoatoa, ia malo foi le onosai, ia i galuega lelei o le faigalotu, ia feagai ma outou i lenei vaitau, ia lenei vaiaso. Malo lava, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia malo le alafai mai i lenei taeao. Ia, faatalofa i lagolago autu o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, e le mafai ona faagaloina le auaunaga a Hanas Limited, ia faapea foi ma le asikulimi lea o le Uncle Johnny, ia o lo o faapea lava ona tuu mai lo latou tauau, ia e fesoasoani mai, ia ua mafai ai ona faatino lenei faamoemoe taua i taeao taitasi. O le faatalofa i le toeitiiti lava ta le fitu a, ia, paleni lava tatou. Ia, faatalofa i le Ofisa o le Vaitau, ia, aua lava le tapenaina o le Tala o le Tau, ia, e logologo ai si o tatou atunuu i lea taeao ma lea taeao. O lea foi ua maua le tatou Tala o le Tau Fata. Ia. Ia, ae toe 2 minute ta le itula e 7 i le taimi nei i Apia, le tatou Ofisa Autu, ia, ma le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia. Manaia le ala mai lenei taeao, e auaoa le Le tau. E auaoa le ia le talafatai nei o Apia i le ala mai lenei taeao, ae le i timu. Ia. Ia, a o ananafi la ma anapo, ia, e feoloolo lava le palasi o le timu. Ia, talitonu o e ui lava i le suiga o le tau, ia, ae o lo o alofa pea le Atua e mai le malosi ma le manuia, ia, aua le faatinoina o feau ma galuega. Po o fea lava o lea e te alaala ai ma maua mai le tatou faasalalauga, ou te manatu, ia, o le toafilemu o i inei i le mea o lo o auina atu ai le tatou polokalame, ia faapena foi o lo o i ai le toafilemu i lou laoa ma lou maota, ia po o fea foi o lo o maua mai le tatou faasalalauga i Samoa nei, ia ma atunuu e mamao. O le ananafi foi na manaia lava le aso atoa, toatoa lelei lava le aso atoa, a. Na ona lakalaka foi lava i le 5 po o le afa o le 5, palasi loa foi ma le timu, a. Ae palasi lava i le mamafa. Palasi lava i le mamafa, a. Ia, atonu o E ui lava i le suiga o le tau a o manuia tatou. Ta le itula e 7, ia, o tatou sea o le tatou Tala o le Tau. Faatalofa i le Ofisa o le Vaai Tau, ia, ma le tapenaina o le Tala o le Tau, ia, ua tuuina mai, ia, aua le logoina o si o tatou atunuu. A ua auina atu foi le Tala o le Tau, ia, ona o le lagolago a le Afioga ia Lupematasila ma le tatou Fale o le Moatoga, ia, i le tuufaatasia, ia, ma le auina atu o le tatou Tala o le Tau. A o faamatalaga uiga loulou a le tau numera 17, C17, mo laufanua o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaitau i le itula e 5 i le taeao nei, Aso Tofi 24 o Fepuari 2022. Faamalosia lapataiga o timuga mamafa, ia faamalosia lapataiga o lologa. Faamalosia lapataiga o timuga mamafa, faamalosia pea lapataiga o lologa. O uiga louloua o le tau, e afua mai le fetaiaiga o savili ma timuga i saute o lo o aafia ai pea le atunuu, o le a faasolo ina faatupulaia lenei vaega o fetaiaiga o savili ma timuga, ia ma faatumauina ai pea ona aafia le atunuu i timuga mamafa faapea savili e faasolo ina malolosi agai i le afiafi. Ona o ia tulaga, o lo o maualuga pea le avanoa e aafia ai le atunuu i timuga mamafa e afua i le tatafe o vaitafe, lologa i nofoaga e aafia gofie. O lea o lo o faamalosia ai pea lapataiga o timuga mamafa faapea lapataiga o lologa mo vaega uma o Samoa. Aafiaga e ono aliae ia, mo le atunuu ona o uiga louloua o le tau. E mamafa timuga ma faatautau savili, puaoa ma maseesee auala i nofoaga maualuluga, e lolovaia nofoaga i tafatafaala, tatafe vaitafe, ia, e ono i ai eleele solo. O le ta o le 5 i le afiafi nei, ia, e maua ai le isi tala lata mai, ia, o uiga louloua o le tau. A o le tala o le tau mo vaega o Samoa, faamauina foi e le Ofisa o le Vaai Tau i le taeao lenei, afa le 5, i le taeao nei Aso Tofi, aso 24 o Fepuari 2022, koi kia uka ua Apelila. Uiga o le tau, o le vaega faatupulaia o fetaiaiga uiga o savili ma timuga o lo o i ai pea i luga o Samoa, ma o le a aafia ai le atunuu i timuga faapea savili e to faatautau i nisi o taimi. Lapataiga o timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo vaega uma o Samoa. Lapataiga o lologa o lo o faamalosia pea mo vaitafe ma nofoaga e aafia gofie. O le vaaiga mo Upolu i le aso, e auaoa ma taapesolo ai timu, e mamafa i nisi o taimi ma e ono i ai nai uila ma faititili faapea savili e to faatautau. Mo le motu tele i Savaii, e auaoa, taapesolo ai timu, e mamafa i nisi o taimi ma e ono i ai nai uila ma faititili faapea savili e to faatautau. O le afa o le 11 i le taeao nei, ia, e maua ai foi le isi tala lata mai, ia, o le tau mo tatou. A o le tala i le gataifale, tala mo le gataifale o Samoa, faamauina i le afa o le 5 i le taeao nei e le Ofisa o le Vaai Tau, Aso Tofi lenei 24 Fepuari 2022. Faagata mai le tala o le tau lea i le vaeluaga o le po a nei. Uiga o le tau mo le gataifale o aususu o savili e feoloolo le malolosi o le la'i toelau, savili mai Matu i sisifo, agai i le vai toelau po o savili mai Matu i sasae, o lo o aafia ai pea gataifale agai i ogasami taalaelae o le atunuu. O le vaaiga mo le gataifale i Matu, gataifale i Matu mo le aso e agi le toelau, savili mai Matu, agai i le la'i toelau, savili mai Matu i sisifo, e 30, e 20 i le 30 kilomita i le itula. Puaoa ma faatautau savili i timuga, o galu, 1.5 i le 2 mita le maualuluga. O le vaaiga i le gataifale i le itu i Saute o Samoa mo le aso, e agi toelau po o savili mai Matu agai i le la'i toelau, po o savili mai Matu i sisifo e 20 i le 30 kilomita i le itula. Puaoa ma faatautau savili i timuga, o galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. O le tala lea o le gataifale, o le tala o le tau ma le tala o uiga louloua o le tau, ia, ua tapena mai foi e le Ofisa o le Vaai Tau, ia, aua lau maimoa faafogafoga i lenei taeao. Ia, atonu foi e fua ane i ai ia le tapenaga o lenei aso, feau ma galuega o le a feagai ai. Ia, toe faaleo le agaga faafetai i le Ofisa o le Tau, ia, toe faaleo foi le agaga faafetai i le tatou kamupani a le Moatoga, lagolagoina le tuuina atu o le tatou Tala o le Tau i lenei taeao. Ia, momoli le agaga faafetai tele i le Ofisa o le Vaai Tau, Ia, manatu o lena ua faafofoga lo tatou atunuu, ia e susu, susu lenei aso. E i ai taimi e palasi ai timuga, ia e faapena foi le gataifale, ia ma le agai i uta i le vao, mo i latou o le a faapea ona tapena mo ia faamoemoe, ia se i tautuana le saogalemu, tautuana lo outou saogalemu. Ia aemaise foi latou o le a agai mai i luga o le aualatele, latou foi o le a agai mai mo feau ma galuega o lenei taeao, ia se i seu silasila ma vaavaai totoa ia i luga o le aualatele, ia ina ne i mea ane ua tupu ni faalavelave, masesee le auala. Ia ae lelei ona silasila totoa pea ia mo le agai mai. A faapea lea na tetele timuga anapo a Fata, lona uiga e i ai foi vaega ua lolovaia o le tatou auala. Ia. A faapea lea e te agai mai maa se i silasila ane ne i te i foi ua i ai nai vaega solo o le auala, aua e ono aafia gofie nai vaega lea i le tatou itu lulagi lea pe a faapea e timu, Ia. le timuga. Ia te leaga foi a faapea na malosi le tatafe o le o le foi lele o le vai tafatafaala, ia manatua foi ua i ai nai maa ma nai mea i luga o le aualatele faalavelave. Ia silasila totoa tatou avetaavale, tauaveina o lau taavale, ia silasila totoa ane. Ia o tatou le vaega lea e malaga mai le itu le atu Safata ma Falealili e faaaoga mai le tatou Siumu, faaaoga mai le tatou auala kolosi lea i Tiavi. Ia se i silasila ane i nai vaega ia mo le saogalemu o tatou. O le mafa lea e tele ana kakafe pe a tetele timuga, Ia. luga i le i luga i le auala, i luga i le mafa. Ia silasila ai foi le tatou avetaavale e agai mai le itulagi lea, ia mo le saogalemu o le tatou. Ia le gata i lea ae faasopoloa i le atunuu atoa, le gata foi i Upolu nei, ia faapea ia le le motu i Salafai, femalagaaiga i taavale i lenei taeao, o le usu mai i Salelologa, ia pe alu atu foi i Salelologa agai i tua, ia tautua ane lou, tautuana lou tauaveina o lau taavale. Saosaoa faatapulaa o le tatou aualatele, e le manaia ia o le manaia ia le auala i motu i Salafai, aemaise le i le i fea le itu i Tane, Ia. Le itu o Tane. Le mea fou lea ua alu ai le auala auala laupapa foi lele o Maliolio. Maliolio. Manaia le vaega lena. Silasila atu lava la e te iloa atu le faailoilo o le saosaoa o le taavale la e alu ai. Ia. Ae tautuana ma si o tatou atunuu, ia maseesee le aualatele, ia faaeteete ane, ia mulimuli foi le le tausi le va ma le isi taavale, ina ia faigofie ona fai lau gaoioiga pe a tu faafuasei i luma, ia pe mafua foi ona e toe foi. Ia pe a faapea o la e ono i ai se mea i luma e poloka ai le aualatele. Ae manaia le vave agai mai. E sao le kakala lea na auaoa, lea e auaoa i nei. Aua lea e fai mai le tau e auaoa. Ia, a o le tulaga lena i le usu mai lenei taeao, i tautuana lava le tatou saogalemu si o tatou atunuu. O le, o le mea lea ua matauina pei lava o lea ua faasolosolo mai lava ua seasea toe i ai se faalavelave. E. Atonu ua tali mai le Atua i le tatalo a le tatou polokalame Talofa Samoa, faamalamalama e nai o tatou tagata le saogalemu, aemaise avetaavale i latou e galulue ia le taua o le tausiga o le saogalemu. Ia ae po o fea, pe te agai i uta, pe te agai i tai i lenei aso, ia se i tautuana ane, o le a le meafaigaluega o le a faaaoga, ia faifai totoa, faifaimalie, ia aua lava le saogalemu lautele o si o tatou atunuu. Mo le Koviti lava ia, ia e muamua ona faatalofa atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, o le agaiga o le Koviti i si o tatou atunuu, ia o lo o faagasolo pea ia le tatou puipuia, o lapataiga foi o lo o faapea ona tuuina mai, ia, ma le faagasologa o le tui o lo o fai pea. Ia, o lo o faagasolo pea le faiga o le tui lona tolu, ia, i le taimi lenei, o uta i le maota gasegase, ia o i le fale foi lea Fale Samoa o le Turisi, ia ma tai ifo o le uati. Pei o nai nofoaga ia o lea e faatino ai le faamoemoe lea. Ia afai o na e le i faia lou tui, ia manaia foi lou agai ane loa i ai nei i le taeao, faatalitali le taimi e amata ai, ia faatea ai foi laia lea o le tulaga lea. O le tui puipui, e le na o le tui tolu fata. Ia. O le tui tasi, tui lua, tui tolu. Tui tolu. Ioe. Ia e maua foi na manaia ananafi pei lava na i ai le augaugau e tui ae le i oo i le taimi e tatau ona tui ai. Ia. Manaia tele lea vaaiga ananafi i si vaega lea na o atu e fia tui, a, fia fai le tui tolu, ia ae leaga o la e le i atoa le aso e, a, o le tui lua, faatoa fai lea o le tui lona tolu. Ae manaia tele o lou, o lou manatu, ia, manaia tele lea faiga so, gaugau lava i le fai le tui. A. Sao lelei ia. A, manaia le naunau e fai le tui, tatou atunuu, ia fai tatou tui. O lea ua aafia nai o tatou tagata i tatou motu tuaoi i Tutuila, ia, o nai vaega ia tatou tulimataia, ia, aua e le iloa pe lea na oo mai muamua mau i totonu i o i le mea lea e faagofesea ai tagata, a, ae le iloa po o le isi oo mai, ia, tatou pei loa lea o nai o tatou uso tuaoi, ia, ua oo mai i tua ia tatou, ae lelei la le oo mai, a, ia, a le oo mai lava ae fealualuai loa i luga o le aualatele aua o la ua tolu tui, a. Sefe ata ita, a. Ua sefe. Sau lava le faamai ae alu lava le kiliva a latou ia aua o la ua leva ona uma le tui lona tolu, a. Kamikami solo lava le le alu a le kiliva uluuli lena aua o la ua leva ona maa ua tolu tui. Ia ae tatou atunuu e, o nai vaega ia mo le tatou Koviti, tautuana le tausiga o le va, pe a agai mai i nofoaga faitele, pe te sau foi e fai sau faatau, po o le a le faamoemoe na e valaaulia ai oe, ia tautuana le tausiga o le va, ia o le talifofoga, ia o le vailaau foi lea mo ou aao, ia ma lau pepa tui. E foi lele faavagavaga i lau ato pe ula i lou ua lau pepa tui, ia ne i mea ane ua manaomia, ia ae la e maua lau pepa tui e tauao ai. Faatalofa atu ai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia i ona vaega eseese, ia faapea le Pulega ma le aufaigaluega atoa, ia ona o galulue pea aua le tausiga o le tatou Koviti. E le gata foi i lea, a o le tatou Matagaluega a le Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga, faatalofa atu i le Susuga i Komesina, ia faapea foi le loaloa faauluuluga o vaega eseese, tatou Matagaluega o Leoleo. Malo le alafai i lenei taeao. Faatalofa pea le tatou polokalame ia te outou, ia ona o le galuega fita o le vaaiga o le saogalemu o si o tatou atunuu. Malo le alafai i lenei taeao. Faatalofa foi i le Matagaluega o le Fuimu, faatalofa atu i lau Susuga i le Alii Pule ma le Pulega ma le aufaigaluega, ia galulue vaavaalua ma le Matagaluega o Leoleo, ia aua le leoina o si o tatou atunuu i taimi e aafia ai i faalavelave faafuasei. Faapea foi le Matagaluega o le Malosiaga Faaeletise, faatalofa atu, ia, ma le Ofisa o le Vai. Pei lava la na ou vaai na lapatai mai le Ofisa o le Vai, ia, e ono, e i ai nisi ni vaega e ono motusia ai le suavai, e le, e le leaga ae motusia, ia ona o le puipuiga o faatanoa. A. Puipuiga faatanoa, ia ma mea foi ia vaega e puipui ai le faatanoa, ina ne i aafia ona o le otaota foi lea e tafia e le vai. Ia ai nai vaega na na lapatai mai ai le Ofisa o le Vai, ia a faapea e pe lau paipa, ia o lea ua faaleo atu e le tatou polokalame aua le popole e pe mo sina taimi, ia mo le puipuiga o le faatanoa vai, ia ae le umi foi a toe galulue le Matagaluega, ia e toe faaola atu lou suavai. O le mea lea na ta fai atu ai ananafi, a, faapale la sina pae o le vai, aua lea e timu, a, tama la na e pe loa le paipa, ia na, ia toe faatalitali ai lea o le ola atu o le suavai, ia ona o galulue le tatou Matagaluega o le Suavai ina ia faatumauina le lelei o le suavai, ia aemaise faatanoa o la e pue le suavai. Ia. E faatalofa atu foi i le Ofisa o Vaa, femalagaaiga i luga o le sami, ia e le gata i Mulifanua, ia faapea foi Salelologa, ia i le Lady Samoa 2, manatu o lena ua taunuu mai foi le vaa i Mulifanua. Ia faatalofa atu i lau susuga i le Kapeteni, ia aemaise foi o le auvaa, ia aemaise foi o le pasese. Malo le alausu i lenei taeao. Ia manuia tele foi ia galuega o le a feagai ai i le aso ma le femalagaaiga. La e mafuta mai Aveiseu i le tatou polokalame i lenei taeao. Aveiseu, ia o le paaga masani a le tatou polokalame i taeao taitasi, mafuta mai Open i Seattle, Amerika. Tai seu mafuta mai, fai mai ua ta le 10. Lona uiga, ia o lea ua 14 minute e tea ai le 7, ia ua 14 minute e tea ai le 10 i le pitonuu o Seu. Faafetai Seu mafuta mai i tatou polokalame. Ia, alofa atu, manuia feau ma galuega. Vaai lou saogalemu, ne i te i ua e manatu mama i le saogalemu pe a agai i feau o lenei aso. Ioe. A faapea e le feagai ma galuega, ia, vaai le saogalemu. A faapea foi ua tapenapena e tuua le falefaigaluega, pe tapenapena e tuua le aiga mo le falefaigaluega. Le itulagi lea o tatou, lea ua savalivali i le aoauli, ia, se i tautuana lava le saogalemu, ia tauave lelei lau taavale, aua le faia lau telefoni, fai faalelei lau fusipaa. Yeah. Ia vaai le taavale po o na e lelei le pepa ne i te i ua toso e le leoleo le taavale ae le tau tapena feau o lenei aso. Ia alofa atu tatou polokalame mo outou. Faatalofa mai foi le tatou paaga lea o Molesi Sagapolutele. Ia, o lo o momoli mai foi ona alofaaga mo le tatou polokalame, ia aemaise foi si o tatou atunuu ma le Ekalesia. Ia, momoli atu foi alofaaga o le tatou polokalame, ia, mo lau susuga manuia feau ma galuega o le a feagai ai. Talotalo mai ma faatalofa mai Faaeteete Slade mai Brisbane, Ausetalia. Ia malo lava le ala mai mafuta mai le tatou polokalame. Ia matou faatalofa atu foi. Ia o lea ua tea le 7, 15 tea i le 7 i le taeao i nei i Samoa nei, tatou atunuu pele o Samoa. Ae pei lava lea maua tala e louloua le tau i le tou pitonuu. I Brisbane, Ausetalia, ia faasolo ifo i le i Sydney, ia o na e pei lava e tau louloua le tau ia outou. Ia vaai lelei saogalemu, lea e tau maua e i ai nai tau timuga, ia ma nai lolovai o lo o aafia ai le tatou pitonuu. Ia se i tautuana ane nai vaega ia mo le saogalemu o tatou. Ae alofa atu le tatou polokalame. Ia, fautuaga foi mo si o tatou lava atunuu i Samoa nei, ia, o le tulaga ou te manatu lava e le o lelei le auala. E i ai isi vaega o le auala ua amata ona i ai nai omo, a, ia, ae tautuana mo i latou e faafoeina taavale, aua e te alo i totonu o le omo, ia, po o le pito i totonu po o le pito i fafo, ailoa lava e saogalemu lou alu sao i le omo, ia e alualu lemu lava i le omo, a, ae aua ne i avea le tulaga o lou vaai atu i le omo, ia ma mea e te alo ai, ia, pe te alo i totonu, ia, a o la foi e agai mai taavale i le isi itu, ia ma faalemu i luga o vaivai. Aua soona faasaosaoina taavale, aua e i ai isi taavale, ia e uma loa le pisi ae pe loa, a, ia, ae tautuana tulaga uma faapena, ia, e faufautua atu ai le tatou polokalame, ia, i lenei taeao. Malo fou matautia mauga lave la e mafuta mai Porirua, Wellingtone. Malo, faafetai malo fou mafuta mai le tatou polokalame, ia manaia fesuisuiai mai o atunuu. A, atonu o manuia ia tatou i Porirua, aua ne i e alu i tai i Wellingtone leaga la e fai ai le solotee. A, la e fai ai le solotee i le Koviti, ia ma vaai tatou i tatou tama fanau o lo o alaala i Niu Sila, ia ua fai si maualuga o le alu o le faamai i lenei taimi. A, pei lava o le 3,000 ia cases ia na faamauina i le 24 itula talu ai. Niu Sila. Ia, lona uiga, ia, o lo o tatalo pea o matou mo outou, outou aumau ai ma le aafia i le faamai, ae tautuana nai vaega ia. Faafetai malo fou mafuta mai le tatou polokalame. Ia. Manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai. O alofaaga foi lea e momoli mai ia Meafou Matagia, a, mai Vaitogi, Amerika Samoa. Ia, momoli atu foi alofaaga o le tatou polokalame, ia tautuana le saogalemu, ia aemaise foi o lapataiga o lo o faapea ona tuuina atu, ia, mo le puipuia ma le saogalemu o le soifua ma le ola, ia o feagai ai i nei vaitau. O le susuga i le faifeau ia Salevao Leone la e mafuta mai Hamilton i Niu Sila. Ia. O le susuga ia Salevao, ia, o se paaga ma se sui o le tatou TV 2. Ia. Na alu atu lava e le toe sau. Sao lelei. Susuga ia Salevao. Salevao, faafetai. Malo le onosai i lenei vaitau. Tai o lea e maua tala, ia lea e te mafuta mai lava i le tatou polokalame, ia o lea foi e faatalitali atu lava le tatou TV 2 i lou toe foi mai. Ae malo, manuia feau ma galuega, faafetai mafuta mai i le tatou polokalame. Ia alofa atu i lau susuga ma le faletua ma le nofo a alo. Manuia lenei aso. Ia, o le faatalofa i tama ma tina, tapenaga o lo o faapea ona tapena ai aua foi fanau mo aoaoga. Ia, tautuana le tapenaga o mea uma lava e manaomia, aemaise lenei vaitau, ia, i le feagai ai ma timuga. Ia, o le faamalu lava ma le tulaga o le ofu faatimu, ia, o se ofu sui, ia, aemaise foi ia lava tapena ia latou mea tausami, mea e ono lelei mo le soifua maloloina, ia, ae le o mea e mamai ai nai a tatou fanau. O le manaia le polokalame anapo Fata le Soalepule. Ia. Faamalamalamaina o nai vaega tau Tulafono i le Afioga i le Minisita. Ae o le mea manaia na ou faalogo ai o le mea lea o le upega tafailagi lea na faaleo ai le Tulafono. Ia mo le auvaega lea e fai latou itulau foi lele le sao. Ia. Po o le fake pages foi ia lea e faaaoga e fai mai ai ia tala ma vaega uma faapena. Ia atonu ua malamalama foi se o la e i ai le Tulafono, a faapea e tupu se mea faapena e mautinoa le tagata lea i tua o le mea lea. Mautinoa, o le uiga o lau tala, e mautinoa lelei le tagata lea e faia. Lona uiga e tele le avanoa e mafai ona e agai i le Ofisa o Leoleo ia ma faaulu le tagi, ia ma faaleo, ia ma faamatala uma i ai le tagata lea po o fea e maua ai. O le o le mea, le isi mea lea na taua e le Afioga i le Minisita, o le tagata foi lele e fai le mea lea, fai mai tala e uiga ia tatou ia i inei, ae nofo i fafo. E mafai lava ona e alu faaulu le tagi, faamau uma vaega e pei ona i ai, ia ona faatalitali loa lea i le taimi e taunuu mai ai. Taunuu mai ai i Samoa nei, ia ona fai ai loa lea o se faaauau loa lea o le mataupu. Lona uiga a faapea, foi lea o le uiga ua ou fai ai lau tala lea, ia aua e ese le taua o le vaega lenei. Upega tafailagi pe ua faaaoga e tagata foi ia auupega e fai ai osofaiga i tagata o lea Matagaluega ma lea Matagaluega. Ia o la e taoto le Tulafono, ia tatou te agai la i ai. Ia lona uiga, e le alo foi la le auvaega lea e faifaimea mai i atunuu e mamao. Lona uiga, a faapea e tupu le vaega lena, ia e mafai lava ona e alu faaulu le tagi, taofi i o, tau i ai ma le igoa moi pe a faapea o lea e te mautinoa, ma le nuu, ia faatalitali loa lea o le taimi lava e taunuu mai ai i laufanua o Samoa, ia pue mai loa e faaauau le faaauau le suesuega. Lona uiga la i ai le mataupu. Ia i tatou foi, ua ala ona ou faaleo le vaega lea, pei lava ona faaleo soo i le tatou polokalame, ia se i tautuana lafoga i luga o upega tafailagi. O le e foi lele silasila uma i ai si o tatou atunuu e mai lava i le aumatutua i lenei vaitau e tofu lava telefoni le aumatutua, ia se i oo lava i tamaiti e le tatau ona i ai ni telefoni. Ia ua i ai foi telefoni, ae a tupu la vaega ia, ia ona tau polepole vale lea o le mafaufau, ona o le silasila uma i ai o le aumatutua e oo lava i tatou fanau, i lafoga ma vaega faapena. Ia, ae lea ua malamalama la tatou, e i ai le Tulafono la e i ai i le Matagaluega o Leoleo, ia, e faaoo i ai sou le fiafia pe a faapea ua maua nai vaega faapea i upega tafailagi, a faapea foi o lea e te mautinoa se isi o lo o fai se page le sao, ia, ae o lea e te mautinoa e tagata e ana, faaleo i o, tatou faatalitali, o le taimi lava e oo mai ai i nei, ia, pue vae loa ae faaauau le mataupu, faaauau le suesuega, ia aua ai ne i toe foi. Ia ae maua foi, maua foi pei se logotā mo tatou, alaala mai atunuu e mamao, ia, e le o tapuai mai oe mo matou pe a faapea e fai lau fake page ae fai mai au tala ia matou. I inei, matou lea e tapuai atu i si o tatou atunuu, ia ae e lelei le e iloa le lelei o lau tapuaiga, ia o lou taputapuai filemu mai, ae talafo loa upu ia, ia matou faaulua loa le tagi i nei, matou faatalitali atu lea mo oe i le taimi e taunuu mai ai. Ia ona e le toe latu loa lea i le atunuu na e te fai mai ai lau fake page. Ia o nai vaega taua ia o le faasoa anapo, na ou maua na ou mauaina anapo, ia mai le tatou polokalame. Faafetai, faafetai i le faatalofa atu. Faafetai i le Afioga i le Minisita le afe mai ia e faailoa le tele o nai vaega ia, ia mo le silafia e le tatou atunuu. E lelei lava le talanoa ae la e mautinoa. E lelei lava le talanoa ae la e mautinoa. Ia nai lo le faalele solo o le tala, ia ae moe nei, ia e le o ni tala sao e pei ona i ai. Malo faafetai. E faatalofa atu i nai a tatou paaga o lo o faapea ona mafuta mai i atunuu e mamao aemaise i latou o lo o galulue i galuega faavaitaimi. Ia, e faatalofa ma faafeiloai atu, manatu foi sa outou auai mai i le tatou faigalotu o le taeao nei. Ia, na ua tapena mo le agai atu i feau ma galuega o le a feagai ai. Ia, tautuana le saogalemu, ia aemaise foi ina ia galulue ma le faamaoni ina ia tau lau o le faamoemoe e pei ona agai atu ai i na atunuu e mamao. Ruta Seuamuli la e mafuta mai Phoenix, Arizona, ia ua fai mai la ua tea le itula e 10 i le aso Lulu. Ia malo. Faafetai Ruta mafuta mai le tatou polokalame, atonu ua manuia le ala mai lenei taeao, manuia foi galuega ua ua la ua alu, la ua alu ua tea 10. Ia. O a tiute ma faiva ua nopia i ai lenei taimi, ia alofa atu le tatou tatou Talofa Samoa ma outou. O le afa le itula e 7, ia, faatasi mai foi lea o le faleoloa faatoaga, ia, mo le latou polokalame masani. Ia, manaia foi le taimi lena i le aufaifaatoaga, ia, o lea e le o lelei le tau, ae manaia lou alaala ai pea e, a, inuinu lau iputi, ia ma silasila ane i le tatou faleoloa faatoaga, po o a foi nai mea manaia la ua i ai i le tatou faleoloa, e taua mo lau atinae. A, ae manaia, ia ae maua la, pe a e, pe a afa le itula e 7 i le polokalame a le tatou Matagaluega o le Faleoloa Faatoaga i ni vaega e fesoasoani ai mo lau atinae ma lau faatoaga na e fai. Ia, o i latou o lo o faamanatuina o latou aso soifua i le aso, ia, matou te manatua pea, ia, outou aso soifua, ia, ia alofagia e le Atua, toe faaopoopo nisi tausaga, ia, aua le tautua ai pea i galuega o lo o faapea ona feagai ai. Faamoemoega, ia, na ona toe faamanatu, ia, o le vaiaso nei o lo o faapea ona tapena ai le faamoemoe o le EFKS i Matautu i Falelatai, ia, o lo o faapea foi ona agai atu le Ekalesia, ia, mo le aoina mai o pepa lulu, ia, aemaise foi o seleni, ia, mo le tau faamaopoopoina, ia, ae le i oo atu i le Aso Toonai, ia, aua le faamoemoe e seeina ai lea faamoemoe. Manaia. Faatalofa i le laulau o le Fono Tele, faatalofa i le Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma oulua faletua, ia faatalofa foi i le Failautusi ma le Teutupe ma oulua faletua. Malo le ala i lenei taeao fou. Ai sa maua se malologa lelei anapo, ia viia le alofa o le Atua, ia momoli mai foi le soifua ma le ola, ia e faaauau tiute ma faiva o lenei aso. Faatalofa i le laulau o tama o le Ekalesia, lau Afioga i le Taitaifono ma lou faletua, ia faapea foi le Failautusi, ia ma lou faletua. Faatalofa foi i Suiafono, ia outou toeaiina ma outou faletua, o le laulauafono a tama o le Ekalesia. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia malo le alafai i lenei taeao fou. Faatalofa i nofo a Komiti a le Ekalesia, Taitaifono ma Failautusi, ia faapea foi le loaloa o Komiti, susuga i faafeagaiga, afioga i tiakono. Ia, malo le alafai i lenei taeao fou, galuega faaauau, ia, aua le tautuaina o le Ekalesia. Le gata foi lea, ia, o le faatalofa mo Matavai, Matagaluega a le Ekalesia, le Ofisa Tutotonu nei, faatalofa atu, malo le ala i lenei taeao, ia faasopo le faatalofa le aufaigaluega uma a le Ofisa Tutotonu o le EFKS i tamaligi nei, ia faapea ua tapena e agai mai, ia faifailemu mai lou sa, vaai ia le saogalemu, taunuu manuia mai, ia aua foi tiute ma faiva, ia tapenapena mo lenei aso. Malo lava le alafai mai lenei taeao fou. Ia, auaunaga masani a le Ekalesia, ia o le atinae, ia o lo o faapea ona i uta i Malua, ia faapea foi ma Tufulele, ia ae lelei lava lou vili mo le susuga i le Alii Pule, ia ona avatu ai lea o se faamalamalamaga atoa, ia o lea tulaga. Ia pei foi ona silafia o lena e i ai le latou faalauiloa i luga o le tatou televise, ia ae lelei pea lou silasila i ai, ia po o le a ni mea e te manaomia, ia o mea o aso faisoo. O lea ta oo i o i Tufulele ma, ma Malua Fata, ia faapai atu la, faapasi laitiiti lava Tufulele ae faatalofa atu ia Tapelu la e mafuta mai le tatou polokalame Faleasiu. Ia. Faafetai tama le alafai i lenei taeao, atonu manuia le ala mai. Ia, faafetai foi mafuta i le tatou polokalame, ia alofa atu le Talofa Samoa. E failemu le saogalemu, ia aua lenei aso i feau ma galuega. Faatalofa i le susuga i le Alii Pule ma le faletua faapea le aiga faiaoga ma faletua ma le Kolisi Malua. Ia malo le alafai i lenei taeao fou. O lo o faaauau le lesitala mo le Aoga Tusi Paia, auaunaga a le Kolisi Faafaifeau Malua. Ia a faapea o fia maua sou avanoa mo le tatou Aoga Tusi Paia, silasila ane i le upega tafailagi a le Kolisi Faafaifeau, ia maua ai le faamatalaga i le lesitalaina o lou suafa mo le tatou Aoga Tusi Paia. Ia faatalofa foi i le Tamaitai Pule ma le Aoga Tusiata i Leulumoega, galulue mai i le tatou falemataaga, faapea foi le aufaigaluega la e i ai, ia o meataulima, ia aua ia vaega eseese e manaomia, po o le malumalu, po o le fale o le aiga, po o le maota o le galuega. Ia, tele ia le meataulima eseese e te filifili mai ai pe a susu i o i le falemataaga i Leulumoega, Kolisi Maualuga i Leulumoega, ia, mo le faamalieina o lou manao. Ia, e manaia foi ka faatalofa atu ai loa i le Kolisi i Leulumoega, aua o lea ua, Aua o lea ua tai totonu o le lotoa le la ta faatalofa. Faatalofa atu i le Kolisi Maualuga i Leulumoega Fou, ia, i susuga i faiaoga, ia faapea foi ia le a lau uso nai fanau, ia, o lo o aooga ai i le tatou Kolisi i Leulumoega. Ia ta aofai ai loa ma le ta faatalofa i Kolisi uma a le Ekalesia, e le gata i Upolu nei, ia ae faapea foi le motu tele i Salafai. Ia faatalofa atu i alii ma tamaitai pule, ia aemaise foi o aiga faiaoga, ia aemaise o laumua taitasi. Ia manuia le agai atu mo le amatalia o aoaoga o lenei tausaga. O le faatalofa, ia, o lea ua faatalofa i aoga. Ioe. Ia, soo lava le aoga ma le faletusi. Aua e uma loa aoga, ia faatau atu mea aoga, ia ma le tatou faletusi. Ia o le auaunaga a le susuga ia Aukusoli, ia ma le aufaigaluega laumatafiafia i le tatou faletusi. Ae afe ane, ia, po o le a le oloa e fia manaomia o le tatou faletusi, ia aoga foi e tapenapena ai lenei vaitau i le ae o nai fanau i aoga. Ma le tele o leoleo eseese la e i ai. Ae agai mai i faletusi, ia, e te agai mai i le itu i sisifo o le fale, fale falaoa Greek, o lea e tau fai le auala lea a tatou i luma i i. Ae agai mai i totonu, ia ona e susu mai loa lea i le tatou faletusi. Faatalofa atu i lau susuga i le faifeau ma le aufaigaluega le alafai mai i lenei taeao. Ia, faatalofa foi i nai a tatou paaga, i latou foi o lo o faapea lava ona filifilia lenei auaunaga, ia e fai lava ma au paaga i aso taitasi. Taua tele, ia aua foi ina ia faamalieina pea le maimoaga o le tatou atunuu, ia a o tatou savalia pea le ala ia o feau ma galuega o lenei foi tausaga. Vave o le taimi sole a. Ua afa le itula e 7. O le tatou fogafale ono, tele avanoa la e i ai le tatou fogafale ono, faafesootai ane le 24414, fesili mo Galuvao, ia po o le susuga ia Anisete Tuala, ia mo le faaaogaina o le tatou mo ni avanoa o le tatou fogafale ono, faapea foi le faaaogaina o hall, pei o le hall la e i o i Tupulaga. Ia faatalofa atu foi i lau Afioga Galuvao ma le tatou aufaigaluega a le fogafale ono, ia faapea le susuga ia Pelesauma o le lima taumatau o le susuga o Galuvao. Le alafai mai i lenei taeao fou, manuia le agai mai, feau ma galuega, ia faapea foi feau ma galuega o lenei aso. Ua tea le afa o le 7, ia, ua aufeita mai le vaega lea ia maua, ua pasi le latou taimi. Ia manatu le tatou polokalame lea, sosoo ai ma le tatou polokalame, ia le polokalame a le Faleoloa Faatoaga, faailoa foi nai oloa, ia, aua le atinaeina o lau faatoaga, so o se faatoaga lava, ia, i lenei vaitau. Ae manuia tele feau ma galuega feagai ma si tatou atunuu i lenei aso. Manaia si i, e kau i nei ma le kau. Fakana lau pasi. Feiloai. I le toe taliu mai o le tatou polokalame Talofa Samoa, ia momoli ai le agaga faafetai i le susuga ia Leefu ma le susuga ia Fata, ia mo le faatautaiga foi o le tatou Talofa Samoa. A o lea foi ua oo mai le taimi faapitoa mo le tatou faleoloa o faatoaga. Ia, lea ua matou mafuta ma le susuga ia Taitaifono, o le o lo o vaaia le faleoloa lea i Vaitele, ia, ma le susuga foi ia Steve, ia o le maketi. Ia faatalofa atu i lau susuga i lenei taeao. Taeao manuia i lau susuga Koseta i le alofa ma le agalelei o le Atua, aemaise le faafofogaaga a si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia, alafai mai ai i fanuga lelei o lenei taeao, malo le soifua. Ia faatalofa foi i le mamalu o si o tatou atunuu, ia ae faapea le faafofogaaga Samoa i lenei taeao. Ia, malo lava le faafofoga mai i lenei taeao i fuafuaga fai a le Ofisa o Faatoaga i nei Vaitele, ia faapea foi ia Fugalei, ia aemaise ia le faafofoga mai foi o Savaii. Ia malo lava, malo lava le faafofoga. Ia, malo le soifua ma le lagima foi ia te oulua tamaitai. Ia, e pei ona i ai vaiaso ia ua tuanai atu sa tatou talanoa i mea tau faatoaga, e pei o talo, taamu, mea faapena. Ia, a o le vaiaso lenei, ia o lea la matou talatalanoa mafina nei i le i mea tau faiga faiva. Ae o le a avatu mua le avanoa i le susuga ia Steve, ia mo lana ia foi pitolaau e lele i le maketi. Ia, faafetai lava i lau susuga Koseta mo le avanoa. Ia, ae le i amataina le faaloiloaina o tatou oloa i lenei taeao, ia, e i ai lava o matou faasalalauga taua lava e fia faailoa atu i le mamalu o si o tatou atunuu i o tatou avanoa faigaluega. I o taimi nei, o tatou lala i nei Vaitele o lo o tau sailia tatou stock clerk i nei Vaitele, i o se alii po o se taulealea foi e 23 i le 40 i le matua o le soifua. Ia i ai lona accounting background, ia i ai foi lona laisene ave taavale. A faapea lava o lo o e faafogafoga mai lenei taeao, a o i ai lou agavaa i lenei foi position faasalalauina, e mafai lava ona e susu mai ma tauaao mai lau tusi apply o references, ia, i tatou lala i Vaitele. Ua tatou lala i Salelologa o lo o manaomia po o tausailia foi ni a tatou sales reps e toalua o ni alii e malolosi, 23 i le 40 foi tausaga le matua, ia ma nofo latalata i Salelologa. Na tauaao lava o lau tusi apalai i le matou lala i Salelologa pe faafesootai foi le 51316 mo nisi faamatalaga. Ia pei o se vaega taua nei lea na outou faasalalau atu i lenei itula. Ia ae ae le i amataina la le folasaga i lenei taeao, ia o lo o ma faatasi atu ai foi ma le ma le foi po le tamaitai lalelei ia Taitaifono Fesita, ia o ia lea o lo o gafa ma le vaaia o tatou oloa i tatou faleoloa nei i Vaitele. Ia, Taitaifono, o le a lafo atu ia aua ta mataupu i lenei taeao po o le faatalatalanoaina o le vaega o le faiga faiva. Ia, ae le i le i avatua le avanoa ia Taitaifono, ae i ai le fesili lea i tou avanoa ia e faasalalau, pei e foliga mai na o ni alii na e vaavaai e le o taulia ai tamaitai. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, e saolele lava saunoaga a Crosetta, e manaomia lava ia ia alii po o taulelea malolosi mo le faatinoina foi o tatou galuega i tatou faleoloa nei e lua. O se tali atu lea lau susuga i lenei taeao. Ia, na ua faafofoga i le tatou atunuu, ia na o alii. Ne i te i foi ua i ai se tamaitai e aumai sana tusi apalai i na tulaga. Ia, a o le a tuu atu le avanoa i le susuga ia Taitaifono, ia, e tusa ai foi ma na ia tiute ia ma matafaioi i lona vaaia lea o le tatou faleoloa lea i Vaitele. E tolu ituaiga ua faapena ona fuafuaina mo le tatou ripoti mo lenei taeao. O le vaa lea, o le vaa fagota. A, ua faapena ona maua uma i inei i le faleoloa o faatoaga ia mea e faatotoga ai ia le vaa, le gata i lea o matau, seleloi, ia o le o le faapea foi le maea o lo o lo taula ai le vaa, o lo o maua i inei i faleoloa o faatoaga. Ia foi maua foi le upega, a, upega fagota. Maua foi le upega, a, tolu ituaiga upega. Ia. Upega tautā, upega lapoa, le upega laitiiti, ia ma faatasi ai foi ma le kili. E auā meaai o le aso. O au e lelei tele lau faaaogaina o le mea lena o le tili. Oh. Ae se i uma Se i uma ia lelei. Faapena ona maua ai ia ia tatou maunu, ia faatasi ai foi ma ma maunu eseese e faaaoga i le vaa. O le vaa lea te taua Taitaifono o le vaa actual vaa foi lea le fagota ai tagata po o. Leai, e le o le vaa. O mea e faaaogaina e le vaa, a, e le tagata lea o le a alu i le vaa. Pei la o matau, a, seleloi, so o se ituaiga maunu, o le pole, maea e taula ai le vaa, o lo o faapena ona maua uma i inei i le faleoloa o faatoaga i se tau taugofie. Ia, malo Taitaifono, lena ua uma ona talanoa i mea e faatotogaina ai le vaa. A o lea la o le a tatou talanoa i mea e faatotoga ai le tagata fagota. Po o i ai ni, ia aua o lea ou te vaai e i ai latou, ia, mea ia o swimsuit ma mea faapena, ia ni. O lo o maua seevae, o lo o faapea foi ona maua ma le ofu faaola, ia ma nisi o mea e le o lo o faapea ona taua mai ia tatou lisi. Ia, o lea na e taua Taitaifono ia upega mai e tolu ituaiga upega lea e maua i le faleoloa. Pe i ai sina faamatalaga laitiiti po o le a le eseesega o upega ia e tolu. Upega muamua, upega e la mata laiti ma le mata lapopoa faatasi ai ma le kili mo meaai o le aso. O le mata laitiiti, ia, maua ai ia i'a laiti feoloolo, a o le mata lapoa, maua ai i'a lapopoa penei. O upega o lo o maua nei e 50 mita le umi, ia e 12 le lautele o lo o faapena ona maua i le faleoloa o faatoaga. Susu mai, o lo o maua mea uma e faatotoga ai ia upega e pei o le pulu, ia o le manoa, ia faatasi ai ma le pole e suiina ai le upega e le i atoatoa ona saunia. O le upega ia e te taua Taitaifono, ia aua o le upega o le mea e tatao i le loloto po o... E i ai se ituaiga upega e mo le i'a lapoa, ia po o le i'a laitiiti foi. Ioe, tuai tele lava o lo o ua uma ona saunia mo i latou o lo o fiafia i le sami. O lo o maua la i inei i faleoloa o faatoaga. Ae a le tili? Ua oo se tatou. Ia, o le tili. Tele foi le tili o lo o maua foi i inei faasoasoaina mo e o lo o fia manaomia. Ia, o lea foi ou te vaai o lea e i ai le ofe. O le matau. O le a le ituaiga ofe lea e maua ia outou? Maua le ofe 8 futu le umi, 9 futu le umi ma le 10 futu. O lo o faapena ona maua. Maua foi le auili, faapena foi maunu, o le matau, ma seleloi, o le so o se ituaiga seleloi o lo o maua foi. Faapena ona susu mai nei o lo o maua i faleoloa o faatoaga Vaitele. O maunu ia e te taua o maunu foi e fai i i'a po o ni mea foi ua i ai mea foi pei ni nufee lea a? Leai, mo nufee, nufee ma fulu e faapena ona ta ai ae sau le i'a. Ia, Tamaitai Asitina, o lea ou te vaai atu na o lou ata mai i le ma talanoaga ma le susuga i le Taitaifono, a o lea ou te vaai atu e i ai moli na e taatitia mai luga. Se i fai sina faamatalaga po o ai ia ituaiga moli. Ia, faafetai lava mo le faafesili. Ia, e lua lava a tatou ituaiga moli o lo o maua nei i tatou faleoloa. O le moli la lea e faaigoaina e le e le mamalu po o le toatele lava o le atunuu, aemaise lava si o matou motu i Salafai, o pe taua o le moli cash power. Ia o lo o maua i nei i tatou faleoloa, o lo o tele le tatou stock o lo o i tatou faleoloa nei. Ia aemaise foi o le tatou moli lama lenei, pei e tagatagai mai ai. O lo o maua, o lo o mafai foi ona maua le ipu, le ipu o tatou moli lea. Pei o le tele o i latou o lo o tausailia e fesilisili mai lava, ia a lea la ua toe maua i tatou faleoloa nei. Pei o sau faapai atu lea lau susuga Koroseti. Manaia, o le moli lea e te taua o le moli cash power, lona uiga e le manaomia se maa e te top up lona. Ia faafetai lava mo le faafesili. Ia o le pei ona ou taua, o le faaigoaina lava lena e le mamalu o le atunuu. Pei lava e fai mai lava latou o le moli cash power. Ia e faaaogaina lava le maa, e ola lava le maa moli nei e lua. Faafetai lava. O moli ia Stina e faaaoga i luga o le laueleele, na o le laueleele pe mafai foi ona alu i lalo i le sami? Ia e mafai lava ona faaaoga i mea e lua, mo le moli, mo le lama, ia aemaise foi o luga o fogaeleele e pei ona e faafesili mai ai. Ia, faafetai Tina, se i fai sau tala po o le a le masau o le mumu o le moli, lona mamao e oo i ai lona malamalama. Ia, o le mamao po o le masau foi o le mumu o le tatou moli lea, o le 100 mita. Ou te iloa foi lava a faapea e te fiu foi lava e te lafi pe a faapea e te alu atu e sue foi lau susuga, E maua lava oe e le tatou moli lea. E fai foi lava si mamao o le, o le mumu malosi o lea moli, a e faaaogaina foi i taimi o lama, e te iloa mamao atu lava le i'a i luma i inei i tua i uta. Pei o le talatala atu lea. Afai o le 100 mita le masau o le moli lea, lona uiga e le tauavea, lona uiga e nofo lava le tagata i luga o le vaa ma ki mai i lalo ae maua le isi. Sao lelei lau susuga. Ia ou te masalo o lea ua uma ona tolaulau uma atu ia tatou oloa mo lenei taimi. Ia a o so'u faamanatu lava i tatou Samoa Market po o tatou shopping online. Auaunaga lava lea a Samoa Market i tatou tatou tagatanuu o lo o aumau ai atunuu mamao, o lo o mafai lava ona faatauina mai tatou oloa i le upega tafailagi. Ia, e le gata foi, na o se faamanatu lava foi, a faapea e te faatauina mai le oloa, aemaise lava le tatou vailaau lea tasi le aso, pe te faataua mai lava i luga o le maketi online, e faamolemole, E manaomia lava le pemita o le o lo o tauaao mai, o lo o susu mai i tauaao a tatou oloa nei. Tatou pemita e fai se taua tele mo le release ina o tatou oloa nei. Ia o le tatou Maua App, o lo o mafai foi ona faatauina o tatou oloa i le Maua App i totonu lava o si o tatou atunuu. A faapea o oe e te alaala ma e papaao i nuu i tua po o a sau faataitaiga, e mafai lava ona e faaaogaina le Maua App e faatauina ai lou oloa, ona taofia lea ae mafai ona e susu mai i le isi aso pikiina lou oloa. Ia, o le isi foi tatou faalauiloa lava foi le tatou Facebook page, o lo o mafai ona i ai uma faamatalaga o tatou oloa pe a faapea na o le oomi lava o le like ona e silasila totoa lea i faamatalaga taitasi o tatou oloa. Ia o lo o i ai foi matou Instagram, faapea foi matou email. A faapea lava foi e i ai se faamatalaga o se oloa e te fia malamalama ai, e mafai lava ona e tuatusi mai i le Apple 200 @samoaonline.ws po o pepe.aquastore@samoaonline.ws mo nisi faamatalaga, pe te faafesootai mai foi numera o tatou telefoni. Tatou lala i nei Vaitele, faafesootai i le 25660 22568. Tatou lala i Fugalei, faafesootai i le 22567, ma le tatou lala i Salelologa, faafesootai i le 51316. Faafetai lava Kosita mo le avanoa. O le a fai se tatou malologa puupuu a toe taliu mai, ia ona faaauau lea o le polokalame faapitoa ia ma le faleoloa o faatoaga. Mo oe le faifaatoaga, ua e le lavā sasavao, velevao, se aua e te popole. Susu mai le faleoloa o faatoaga e maua ai le fesoasoani mo oe. Ia o lo o maua tatou vailaau eseese. O lo o maua tatou vailaau sitini laitiiti, 1 lita, 5 lita lapoa lea. Ia, o lo o maua foi tatou round up o le isi ituaiga 7 aso lea, ma le 1 lita, ia ma le 5 lita lea. Ia, ma o lo o maua foi, ia, ia, wait, ma le tatou 20 lita o le vailaau 7 aso. Ae le gata i lea, o lo o maua le tatou 1 lita, 5 lita, ma le 20 lita. Ae aua ne i galo ia te oe, o lo o faaaoga tatou pemita e faatau ai le tatou vailaau tasi aso. Ae aua le popole, o lo o maua ma le tatou faga vao lelei, tama o solo, oi, tama lelei. Mo oe le faifaatoaga, manatua, afe mai nei loa i le faleoloa o faatoaga i Vaitele, Fugalei, ma Salelologa i le motu tele i Salafai mo ou manaoga tau faifaatoaga. Ua i ai foi le matou auaunaga Shopping Online, Samoa Market, Maua App, Facebook ma le Instagram. Aua ne i galo ia te oe, o le anoanoai o oloa faifaatoaga o lo o maua i te faleoloa. Fai ai lau filifiliga, maua ma le tatou pasika lelei. Mo nisi faamatalaga, valaau mai i le telefoni. I le toe taliu mai o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, na sa faafofoga le tatou atunuu i le faasoa foi, ia, ona aumai ia Taitaifono, ia, ma le susuga ia Stina, i oloa o lo o maua i totonu o le tatou faleoloa lea o faatoaga, pei ona i ai ia le aufaifaiva ma mea faapena. Ae talitonu lava, pe a e susu mai, e susu mai na e saosao lea vaai ia i le susuga ia Taitaifono, ia po o le susuga foi ia Stina, ia ma e fesili ai i se fesili o lo o e fia fesili ai. Ia o le a tuu atu le avanoa ia Taitaifono ma Stile, ia, i la saunoaga mulimuli foi, ona faamaea ai lea o le tatou polokalame. Ia na o se faamanatu atu lava i tatou aufaifaiva, o lo o maua uma oloa e te manaomia mo lou, mo lou faiva i tatou faleoloa nei. So o lava se oloa agagata o lo o mafai lava ona maua i tatou faleoloa i nei vaitele. Ia ma tatou lala e pei o Fugalei ma Salelologa. Ia avea foi lenei itula e avatu ai se ma faafetai i paaga a tatou faleoloa nei, e le gata i le aufaifaiva, o le aufaifaatoaga i inei Upolu ae faapea foi Savaii. Faafetai le lagolago. Ia faafetai atu foi i tatou ministries le lagolago mai i tatou faleoloa aemaise o tatou paaga masani. Faafetai atu foi i le tatou vaega SAFPROM aemaise o tatou vaega mo poloketi taitasi ua mafai ona faatinoina i totonu o tatou faleoloa nei o faatoaga. Ia manuia lava le aso Samoa, faafetai. Ia, na Samoa ua oo mai le iui o le tatou polokalame ma le faleoloa o faatoaga i lenei taeao. Ia, momoli le agaga faafetai tele i le susuga ia Taitaifono faapea foi le susuga ia Stina i le faatasi mai foi, ia aua le faalauiloaina o oloa foi o lo o maua i totonu o le tatou faleoloa e logologo puialii ai foi lo tatou atunuu, ia pe a fia maua lava se fesoasoani i mea ia o lo o i ai i totonu o le tatou faleoloa e ala i faatoaga ia faapea foi ia faigafaiva. Ae o le a toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame i le taimi faapenei i le vaiaso lea, ae mo lenei taimi, ia manuia tele feau ma tiute e feagai ma si o tatou atunuu. Tofa soifua. O e silafia.